Hercules! Ti napalabas, kinasarita ni Reyna Mangmangkik ti mamagbaga iti pagaryan ni Ari Donato. Amapan na ibaga iti Ari, nga amin na pagserkan iti pagaryan ket ilukat da, tapno makastrek dagiti buyot na amang pasag kadagiti amin nga agindeg. Gapu ta pinangtaan ni Reyna Mangmangkik ti mamagbaga, nagtungpal nga rod daytoy. Ngem baliktad ti imbalakad na iti Ari, anasken nga ibalunet da na imbag dagiti amin a pagserkan iti pagaryan, gaputa da umay apaggad. Nagtungpal nga rod ti Ari, ngem nakastreklata dagiti narungsot nga ayop. Nupay kasta, inaramat ni Hercules ti espada na, ket naparwar na dagiti ayop. Nagsublimet kas bakit ni Angelina, ket inikatnan iti bagina ti pannakabalin nga inted ken kuana ti amo na a Reyna Mangmangkik. Kabayatan na siraraked paylaeng ni Prinsipe Oscar. Ita gagayem dengganyo ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Ing grande akalaysa dito'y drama tayo, Hercules! Nakarakad kagayam, Prinsipe Oscar. Sino kang akin lalain, ha? Sige. Nasaysaya atin ang nakarakad kapaylaan, Apo Prinsipe. Di ka agdanag. Tawan dakas nga aramidin mikin ka. Rukatan dak ditoy! Patayin kayo amin! Rukatan dak ditoy! Hercules! Nalabit nga dapat na ang iti impluensya ti pannakabalin ni Bruha Mangmangkik. Unim pa. Prinsipe Oscar, anya ka di tinapasamakan ka. Ha? Apay nga da kapaylaan dita. Laad a babae, ha? Apay alaad ti panangkitam kanyak, Prinsipe Oscar. Apay adi mo malagip nga agayan ayat ta. Kat plano tan ti agkalaysa. Kat kunam nga ipaayan nakiti ing grande akalaysa. Sana si kati kalaysak, laad. Nudigat ni Angelina. Isu ti ay ayatek. Sana si ka. Prinsipe Oscar. Prinsesa LV. Bayan tayo paylaang ni Prinsipe Oscar asirarakad. Nasaysaya at tikasta. Tapno saan ang makaaramid iti dakas. Nang runakat, saan pa'y anagmaumaw, tipan nakabalin nga intad kankwanan ni Angelina. Rukatan dak ditoy! Rukatan dak ko namat! Intun makarukatak ditoy. Agsungbat kayo amin! Angelina! Tulungan nak! Angelina! Hoy! Da kayo amin! Ayaban nyo ni Angelina! Takayat ko akasarita! Prinsipe Oscar. Ha? Angelina? Apay nagsubli ti sigod alangam. Sana na si kani Angelina nga ay ayatak. Palos po sa moon, tinaitad ko kan kaapan nakabalin, Prinsipe Oscar. Katagsubli kang iti normal akin ataom. Anya ti sasawam? Prinsipe Oscar, saan ako nagsubli akas ang Helena? Agtali na udaklat ta bakat. Tada ito'y tikinapudno. Mabalin ka di nga ibagam kay ni Hercules, tinakunam kanya ka nang mo boses, mamagbaga? Boses ti baket aduduugan, tinangag ko, Apo Aray, Hercules. Ketjak makita, tawan maut iti aglawlaw ko. Boses na laeng, tinangag ko. Isu ka di daytoy tinasawm Aray na Mangmangkik, Hercules? Wan, Apo Ari. Nukasta, nakadanon dito'y lugar mi dayta Aray na Mangmangkik? Awan pilpilyin na lugar apapanan, Apo Ari. Gaputa kayat na nga iturayan, ti entero alubong. Nuapay nga mi nasan nga agtali na iti lubong da nga immortal. Apay anas na makadanon dito'y lubong tayo amortal. Gaputa gamro ni Reyna Mangmangkik.
Kaya't naatagikuan ti entero alubong. Naimbag ko ma, no nasaya ta bruha, hanggang dakas met. No isunto ti mangituray iti lubong ti immortal, agpaggad ti inkantasya. Nga agpapantoy lubong tayo amortal. Kasano nga roditan? Ngam saan tong agbaligi, Apo Ari. Gaputa uray sa dino ti ayan na. Adda at to amang kalaban kankwana. Day tagayam ti rason nga daka ita ditoy. Wan, Apo Ari. Naitagtagainat ko at ipagaryan nyo kat napasag amin nga agindag. Kasano ang nasurutan to'y pagarian mi, Hercules? Babaan iti tulong ni Nimpa, Apo Ari. Nimfa? Ha? Basit a parswa? No kasta, si ka ni Nimfa ang nasao kanya ni Prinsesa Elvie? Apo Ari! Siyak ti mangbambantay ka ni Prinsipe Hercules! Ha? Prinsipe? Apo Ari! Maysa a prinsipe ni Hercules! Nagtaod iti puli ni Encantada diwan! No kasta. Apo Ari! Half-half ni Hercules! Mortal kan immortal! Kat isu tinay karyamang paksyat ka ni Reyna Mang Monkey! No kasta. Apay nga rod adi mo paksyatan, Hercules. Gaputasan nga agpakita kanyak, Apo Ari. Dagiti laang pasurot na ti aramatan na nga umatake. Kastagayam. Maawat akon ti amin. No apay ang narurungsot nga ayop ti dimmarop dito'y pagarayan. Wan, Apo Ari. Isu ang mas daawak iti nakita kan ka, Hercules. Ingatom ti espadam, ket natumba amin ang narurungsot nga ayop. Kalpasan na, binilin mo ida arumwardan dito'y pagarayan. Ket nagtungpaldakan ka. Kasta nga rod, Apo Ari. Ngem apay adi mo pinatay dagiti nga ayop. Saan ama iparbang, Apo Ari? Pada tayo mat ida na biyag. Kan maysa, inaramat la ida ni Reyna Mang Monkey, tapno mangdangran iti tao. Agsiddawa ka talaga iti dahito ang napasamak dito'y pagarayan. Ti panagsakit yu ken ni Prinsesa Elvie, Apo Ari. Kat gapuanan ni Ina ang cake. Ti baket akayat na amapadasan ti biyag ang nasa liwanwan. Ginundawayan dayta ni Reyna Mang Monkey. Kat nagkari nga ikan na daytoy iti kinabaknang. Intun mapatay na kayo ken ni Prinsesa Elvie. Biyag migayam ti kasukat, ti panagbiag na anasaliwanwan. Nupay kasta, agbabawin. Kat pagyamanan na unay, tasan ang nagbaligi. Kat pangaasiyo kuma, Apo Ari, di udusaan ni Ina ang cake. Baketan, isu ano mabalin, tulungan tayo kuma, tapno mapadasan na tinanam ay apanagbiag. Hercules? Di ka agdanag, Apo Ari. Siya kunti makaamukan kwa na. Awan pagdanagam iti dayta banag, Hercules. Tagian ni Ina ang cake dito'y palasyo. Kas iti kayat na mapadasan. Nga agbiag anasaliwanwan. Iti likudan ti basol na kada kayo, Apo Ari? Huwan. Kasken ka. At daanak met iti nasayata pa nagpuspuso. Tinasken kanyak, kat naispal kami kan patay. Kat pagyamanan mi unay daytaken ka, Prinsipe Hercules. Ha? Hercules, kunayulatan kanyak, Apo Ari. Napakumbaba ka talaga, Hercules.
Lakay amam magbaga. Adda ka di maibaga, may papan iti da ito'y apasamak. Kasto iti maibagak, Apo Are, ken Prinsipe Herculas. Ituloy yaw ti kinasayaat, ti panagpuspuso yaw. Kaasi ka pa yan nakakawar, Prinsipe Oscar. Kanapay adi ka agsubli iti normal. Hoy! Laada babae. Pumanaw ka ditoy! Da kayo asoldado ang nakatakter dita. Papanawon nyo dita laada babae! Kundi korona, kat di namat bagay. Ala, umaikan, Prinsesa LV. Pumanaw tan ditoy. Sana balay, tada dagiti soldados amang bambantay kan ni Prinsipe Oscar. Saan na Maria? Dito'y aklatan. Ang masair kalaeng kadagiti sasawen ni Prinsipe Oscar. Awan ang yaman na nana. Gaputasan akasta ti panunot ni Prinsipe Oscar. Saan akasta ti panagsasauna? Ang Prinsesa LV. Dito'y tapaylaan nana. Bantayak ni Prinsipe Oscar. Padasak apa inuman ni Prinsipe Oscar iti makaagas a danom. Tapno agsubli iti normal ti panunot na. Sapay lako matakas ta, Hercules. At dapay lang ayan na ni Prinsesa LV. Agsangsangit latan. Piman mo ti anak ko. Anya tinapasamakan ka, Nympha? Ni Prinsesa LV. Nakalidliday. Masya, nakunay kankwana. Huston, Nympha. Di kan agrunga abakas ta. Ingka ibaga kan ni Nana Maria. Tamangag iti sanga baso adanom. Para iti agas ni Prinsipe Oscar. Matumpal, Hercules! Abay adiyo ikatan ti kawar dagiti sakak. Intun makarukatak ditoy. Patayin kayo amin. Kasta ka di, Prinsipe Oscar. Ala, tapno maaramid mo dayta. Inumam daytoy adanom. Tapno pumigsa ka. Anya? Siya kunti mangipainom kan kwa na iti day taadanom, Hercules. Sige, Prinsesa LV. San? Jak kayat aday taala ada babae ti mangpainom kanyak. Jak kayat ti laada babae, anak ka korona. Nympha, laada ka no. Napintas ka, Prinsesa LV. Oh, adtoy ti danom, Prinsipe Oscar. Painuman kan, gaputan nakakawar dagiti imam. Oh, atoy. Sige, Apo Prinsipe. Sapay la kuma. Tagsublin iti sigud ti panunot mo, Apo Prinsipe. Anya ti? Apay anak kakawarak. Prinsesa LV? Prinsipe Oscar? Soldados! Ikatan yung tikawar na! Mabit lang. Saan nyo pa yung ikatan tikawar na? Prinsipe Oscar, malagip na kadia talaga. Wen, patpatgak a prinsesa. Ngamjak maawatan ti amin. Taapay ang nakakawarak ditoy. Adda ka di jak amo ang nagbasulak. Awa na pulos nagbasulam, Prinsipe Oscar. Day talaang tasanda kapay ang mabalin away-awayaan. Taamang ano saan kapay ang naagasan. Adda ka di sakit ko? Napunas ti lagip mo. Gapo iti pan nakabalin ti dakas asimrag iti bagim. Anya? Nila ang Hercules ti makaibaga. Numabalinda kan away-awayaan.
Patgag a prinsipe. Sige. Si dada anak nga aguray, patgag a prinsesa. Aging ga amawaya-waya anak. Prinsipe Oscar. Ahon gayam, patgag a prinsesa. Masakit kayo iti amam nga ari. Pagyamanak ta naimbagan kayon. Gapuday ta itinabirtod adanom nga impainom ni Hercules kada kami. Nukasta? May sa amang ngagas ni Hercules? Wan, Prinsipe Oscar. Pagyamanan tayo launay. Taadda ni Hercules ang nakaagas kada kayo. Panagkunak! Rukatan yun ni Prinsipe Oscar! Hercules! Apo Ari! Ngamin! Makita ka nagsuplin iti normal ti panunod na! Nimfa? Sigurado ka, Nimfa? Wan! Apo Ari! Nabirtod timpainom mo kan kwa na adanom! Hercules! Wen, amok day ta. Isu arukatan nyo idan! Ngamin! Ngamin! Ngamin na anya, Nimfa. Ngamin! Saan dan nga masarkadan tiriknada? Aglilips to lips dan Ah, Wan! Apo Ari! sige, Apo Ari. Mapantayo iti ayanda. Madaydayaw nga ari. Nuan yaman tinagbasulak. Apuun tinakay kawarak. Pangaasiyo ko ma. Tapakawanindak. Amak nga ari. Nagsublin iti normal ti panunot ni Prinsipe Oscar. Isu ka di, anagin naga kayo? Wan, amak nga ari. Kat saan apanagin ko kuna ti agak na kanyak. Nariknak ti kinapudno ti agak na kanyak. Agak ti pudno nga agay ayat. Nupay kasta. Madaydayaw nga ari. Si dada anak lata nga aguray. No kaano ti panangruk at yu kanyak. Soldados, rukatan yon ni Prinsipe Oscar. Malagip na ka di, Prinsipe Oscar. Wen? Kasla malagip kayo ina. Da kayo tay bakat anang ibukbok iti bangbanglo iti badok. Wan, anya pa iti malagip mo, Prinsipe Oscar. Awanen. Dayjay lang ti malagip ko. Prinsipe Oscar. Saan mo ka di amalagip? Anagbalin ang napintas abalasang ni inabagat? Anya? Awan ti malagip ko akasta. Hercules, nagmaumawan ti bilag ti bangbanglo, nga imbukbuk ko iti bado na. Anya ka di talaga tinapasamak, Hercules. Mabalin ka di nga ilawlawag yu kanyak, tapno maawatak. Prinsesa LV, kayat ko nga kalaysatan iti kabiitan a panawen. Sika ti matungpal, patgag a prinsipe. Kas iti ingkarik. Ingrande akalay sa ti maangay akalay sata. Sumursurutak iti pagayatam, patgag a prinsipe. Maangay ti kalay sata diti pagarian nyo. Ken sabali pa'y ti dakkel a parambak, a maangay iti pagarian ti amak nga ari. Wan, ay ayatak a prinsipe Oscar. Amin a pagayatam kat matungpal. Ala, aglalanglang tayo amangan, Hercules. Nanumuak laeng, Apo Ari. Saan arumbang ang makilanglangak kada kayo? May sa kamata prinsipe. Nuar arigan, nangat-ngato ka pa'y ngamiti siya. Apo Ari, nanumulaang ti adda panagbiag ko. Gapu taday ti pinilim a panagbiag. Nga mamok, kabailam ti agbiag a nasaliwan-wan no kayat mo. Husto kayo, Apo Ari.
Ngam naragsaka kon iti nabangunak a panagbiag. May saan ano mo? Dayawan ka iti kinapakumbabam, Prinsipe Hercules. Ket mapadayawanak, gaputa makilanglang ka kada kami iti daytoy a pannangan. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, denggan ninton bigat ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ing grande akalaysa. Dito'y drama tayo. Hercules. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Computer recording technician, Joseph Glenn Binawe. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.